Donc, je faut d'abord, deuxième opération au niveau de pièces et surface, il s'agit de surface. Imaginez maintenant, بغيت ندير compartimentage pour chaque مثلا département. بحال دابا مثلا نعطيك ان اكزومبل، دونك هذه مثلا نعتبرها لا سوسيتي، وبغيت مثلا ندير لي ديبارتمون، بحال دابا ندير هنايا ديبارتمون ديال كوميرسيال، ديبارتمون مثلا ادمينستراسيون، ديبارتمون مثلا بارتي ديال شوروم. دونك هنا سي بوسيبل. بحال دابا نعطيك ان اكزومبل، بحال دابا هنا بغيت مثلا هاد لي 3 بيس يعطيني لا سيرفاس ديال هاد لي 3 بيس. كومون فيغ؟ دونك هنا خصنا اوبليجي ناخدو لا بارتي دو كوا دو سيرفاس. الوغ هنا غادي جو دوا سوبريمي بيان سور لي بيس ديالي باغ لا سيليكسيون فيلتر، ابخي ندير نو ريان سيليكسيوني، وناخد بيان سور ايتيكيت دو بيس بليس بيس وندير اوكي. On va sélectionner, après de la suppression. Voilà, la suppression les pièces et la surface plus le volume. D'abord, je vais dire, d'abord, c'est déclarer la partie déclarer comme maintenant partie maintenant département commercial. Comment faire? Donc, on a comme si automatiquement qu'on a la surface, mais comme régime on a grisé. Pourquoi il est grisé? On est obligé de la limite du département c'est obligé de décider. Donc pour cela, c'est cliquer à le plan de surface. Maintenant, je vais Revit, qui dit quel plan les visiteurs. Alors bien sûr, on a le plan de RDC. On a le rez-de-chaussée, bien sûr. On dit étage 1, on dit étage 2. Juste on dit le RDC. Il y a une sorte de bâtiment. Alors, on a la surface fait en deux types, qui est louable ou qui est construction brute. Alors, je t'en vois. Louable, ce qui fait qu'il sélectionner la surface du mur par rapport à l'intérieur. Il y a la limite par rapport à l'intérieur des couches de finition. أما بالنسبة للconstruction brute, ce qui fait qu'il sélectionne à l'extérieur du mur ديالي. إذا هنا كاين فرق ما بين intérieur et extérieur. لأن علاش؟ لأن les mesures au niveau de la surface, elle va bien sûr يكون différent. Donc pour cela خصني نشوف أنا شنو بغيت. إلا بغيت l'intérieur غادي ناخد louable. Donc نكليكي على louable وندير OK. هنا اش كيقول لك؟ كيقول لك attention, je dois créer automatiquement des lignes de séparation de surface associées à tous les murs extérieurs. كنقول لي oui. فوالا كنجيو هنا كنفيريفيو واش كنلقاو ديجا هو داير لنا كوا. دونك نديرو هنا لين فيني باش نشوفو لو تراسي ديالنا. فوالا اش كتلاحظوا هنايا كاينه ديجا عندي لا ليميت اون كولور بيان سور ماجونتا. دونك خصني ندير لها هنا، دونك خصني نسيليكسيوني على كلها وندير تابيلاسيون جو دوا سيبريمي نحيدها. اي ابخي انا اش غادي ندير؟ غادي ناخد هنا هاد المره سيباراتور، ما ناخدش لا سيرفاس، ناخد سيباراتور. علاش؟ باش نديفينير غير هاد لا بيس ديالي. كناخد لا فورم ريكتانغولار كنشدها من هنا فيغ ايسي. دونك كندير لوبيراسيون دو لواب. فوالا كنولي ناخد جيست لا فاس دانتيريور. سي بون. فوالا لو ليميت il est là ديجا انا تراسيتو. ابخي اش غادي ندير؟ غادي ناخد سيرفاس. puis ها هي ديجا عندي هنايا سيرفاس il est active. كندير لها ان سو كليك وكنجي نحط هنا اوتوماتيكمون لا سيرفاس ديال هادي بياس، ونجي غادي نسميها ديبارتمون ديال ديبارتمون كوميرسيال. فوالا سي بون. دونك فهمنا دابا اش غادي نديرو. دونك هنا كناخدو لا سيرفاس بليس لو بلون ديتاج، كنحددو ليه شكل نيفو لي باغي، puis كنمشي للسيباراتور دو بياس وكنحدد ليه شنو بغيتي. غادي نعاودوها عاوتاني. دونك نجي هنايا اوتوماتيكمون وغادي ناخد سيباراسيون دو سيرفاس. نقول ليه مثلا هادي سي ديبارتمون ادمينستراسيون كوم سا، ونقول ليه هادي سي سيباراسيون، نقول ليه ديبارتمون حتى هي ماركتين مثلا. بون. Et après, comme je dis, surface, pour qu'on détecte département administration et département pièce. Après, on a un seul clic, on a département admin et département marketing. Voilà. Donc, on a بالنسبة ليا
Paris vite, on a la possibilité de prendre beaucoup de pièces pour détecter la surface de l'eau, que ce soit par département ou bien par continentage. Le feu, maintenant, l'incendie, qu'on déclaré au feu au niveau de bâtiment. Voilà, donc c'est le type de quoi? De surface plus les séparations de surface.